Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha Ingdeng Krekethom Mohamaya Hempo Arnamaphan Karchu Lakhakre pho Mohamaya constituency ke parlo matijong ni phain kora truck arni ada por phai baji kep apor malom pen pangcheng ponsi aning kanwang ason thak thaksi peneng lethota Mohamai Anglong aklamalong Mohamai Hempu Arnam alama pangjar pon Labang sokar chu arni along Mohamai Arnam pi phika cheteron pi aphan sitami kangthom karni lapen karchu asai sitame dengpon Labang sokar chu along Mohamai Arnam pi kacheteron pi aphan chardom chardi asai sitame dengpon Lapen pherangke atumat hengno nangke thandon atengke kapre ke sokeun e atum sitami phi Mohamai Arnam along ke sonang chelang atum an sitami ke meang thek ponlong atum ke do ajoksi ke soka chelang adim kadure dokok lo lasi non kachari boma sarkar aphan ke soka chelang ji adim nangrap thapusi pherangke angno nang pachini dun Asam cipek pemben ke tanah sota ni sumar adim antani di cijok po ni sumar panhana ni pasang po kisu tum kana bangke la ni sumar adim lom sosi pasang po la pen ipi kami cipi det po la tum pangpi ni jaman be tum pangke asam si kisu nambom lo kami kidu adim kidu plong ampe sikado be rat kisu cilang pani di panak pe nang kisu kicilang ahem komen no johang pelong ni cini ni ajat ni thek ala ni thida ni cini ni lapen ajat pen cini lapen musuma ri thek utali ni suma ban padun thek ni masin ni jata cini kamila ni hem anam nang ki ni hem non ba ni cikin ni hem ba anam na kya he asolong si ni kesu ko ke pun kata cini kasi pen ni ke lo pulo kesu ke cina na hem ni sonte ani tun ta garat kami kesu cilang Ni bang amat si ipia keng dilong pali pen ipia long pen bang si ipi pan cordom cordi tunduk tu ni lo ansi ipi bang ni pan keso ang deng nang kek long si so ulo de busi ang itum adhima klong risomar la sodo sat imbi pala so asupo kisang adhim si ni pan apa sang lo lana ka ching hon lo hala so dheri kadang nang pasang si ni pan ipi bang so datang de lepot do thak polo do lo ansen ko alom so pipen pi bang jang thuna wan kilo jang thuna malis ka dog pipen si nila sap so kimi ang deng thek konong lo ki hang tap ki hang thu mati ki ka thu la poson ang ninga bang ke ni hin pen mate ni pan ni ki hek kon la poson sini thek konong lo Ingdeng pho teron chingrum amai kibipon Lakhakre hini Phuloni constituency hawar arlo matijong ne phain kora truck arni Phulonia longdoan ateron atum chingrum si armu ongdong amai dengponlo Labang swamaya longkache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang Achor Sabina Teron pi lapen thong teron lapen kapre manpeng ke ongdong atum chetongdun Constituency lo teron do ikbik ada kon baru posya teron emdu dewe bino tum dak teron tinguma in pen program kita ngi ke lak hello je dini tum hidup ke lak sumatum phan pason dini tum lugajali atum phan include kon thegi ma especially number 1 bangkela hello mai ke changi ke athema ada ka teron do ikni kita men tum teron hidup ke lak itu bangko jerap kitul hai or bang itu ma itu de lason agep lason dukok tapi ini tu mang bang ni itu thegi phan itu thek lo kulo tante ani kulo tante jenama non pinia program ke thek kare tu thek mo chore mo tu hang ko non la andeng kiu na so pati chini ko dhan ko la pulo tante ke sonna ka bar sai joji mene atwa ja ko thek ko phamse ni tu ka so teron tindu mamai kibi to ko la hello de kanwan eta so ma no ko de andeng ang hoi ko na so ma aning encouragement ni ki ma so ma ke ko dati aning kanwan tani tu ma ang ke puro tante non ateng dambo ko tane tu monon phida me la sang so ateron tindu mamai ke tu di ko nai Chris Jyoti English School Surihini Batch First Championship Football Cup Tournament Angdong Kitipon
kedam tang matijong ni phai pho arni pen pangcheng ponsi matijong ni phai ingkora truck arni kang sampor phai baji hinia por malom pen Rasingja FC lapen Rhino FC atumsi bangso angdung kiti pathu ponsi first half ahut Rasingja FC goal 1 thapon lo lapen apithu second half ahut Rhino FC atum kachepaduk lapen kethek parpek ajok goal chitu thudetlo pupu atim sitami kethek parpek ajok goal isi chethapsi apor jut kok ajok tiebreaker pensi ke hai kerem angthek pangthek thunang koklu tiebreaker ke turahut Rhino FC 5 goal lapen Rasingja FC 4 goal lason si Chris Jyoti English High School Surihini batch first championship football cup angdung ki timate final match along chepa hai ponsi ke chengsi anong e chepalong pon bangso angdung kiti ke pathualong alohiaman pen kache tongdun father Novin Ingti assistant principal Chris Jyoti English High School Robertson Togbi principal Holy Infants English High School Bimol Hanse Promote Means Mary's Hanse P Rupen Hanse Gaubura Men Hanse Arong Orun Taro Gaubura Etpo Taro Arong Dhorom Singh Ingti HK Club founder lapen ongdong ke theke dingatum chetongdun lapen patir piponatum amen lake Charna Chetri Raju Togbi Ramesh Ingti Dr. Birsik Hanse Romesor Togbi Hambong Lekthe Dhonsong Ingti Sona Singh Kroatum henlo non 2000 bes atau mangla so ke pathu na tu step gen pon mang mesen no sen mo phi osomar to man sita me kilo awar sailong ko lapen non li matha bangke unan gen nge 2000 bes so sita mo phong aprek bangke aprek bes to man sita me cherap dun pen anso se bi pon bom pathe pon bom bi pan se jengwai pan se matha pon no so nutin banta request morning pen mangke 2000 best के स्टेप एन लो है सेटा कपड़े का बैच बाना बैच सेटा में दोन तमे सेरा चेतो दुनी पंसे रिक्वेस्ट ला ये स्टूडेंट ला नॉन का ऑर्गेनाइज अतुम अनम गयाला बिहे को निली का चोथानो समारो ला सी नॉन सो हो के ऑर्गेनाइज कोन बांगा मे पिक लो ला सी नॉन ला वे की मी तुम ता ला पुसोन से को चार्ली दोन थु नंगजी ला सी ला आंसो से के पपरांगी अफान इली तुम ता के थे का तुम तो na dak pen pulo tante ke thega tum ko nang ceklang thu bom po lasi kadok we apanta nilihin pen message ke pi bangala hello kadok we ta cherap chitto dunona la so apatma